Nzama ya ngwatanĩo ya ikundi ya kũkitĩa kwenda kwĩsumbĩka kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, MRC, nĩyasiĩĩtye mũsukumo woo wa kwenda kwĩsumbĩka meweta silikalĩ ta yĩthĩĩtwe yĩilye ũvika syĩkalonĩ sya koti, ũla ũnalũlũmĩĩilye kana ngwatanĩo ĩĩ kwĩtha yatĩĩe mĩao na katiba. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũneeni wa MRC Franklin Ngombao easya kana ikundi yĩĩ yu yĩ na ngwatanĩo na ngava kĩvathũkany'o syĩvo ngwatanĩo sya nthĩ sya Africa, AU, koti wa ICC mayenda malikĩlĩĩle kwa kĩla meũweta kũnyamaaw'a nĩ silikalĩ. Angelina Mose kuma kauntinĩ ya Mombasa na maũvoo asu. Ikundi yĩĩ ya MRC yĩthĩĩtwe yĩsukumĩsye ĩlembeta ya Kĩsoanĩ kwĩyũngamĩa yĩ yoka, ũndũ ũla makũweta kana mũvĩa wa koti nĩweetĩkĩlanie na ũkũlyo ũũ woo mwaka wa 1990, mwaka wa 2010, na mwaka wa 2016, ĩndĩ silikalĩ ya Kenya yalea kũanĩsya ũtw'o ũũ. Ilipo appeal serikali ya Kenya, MRC wakaenda kotini kwa mara ya pili. Ilipofika 2016, yaani 2016, uamuzi ulitoka tena kwamba MRC madai yao yako sawa na wanafuata sheria kikamilifu. Silikalĩ ya Kenya yaleanie na ũtw'o ũũ yĩweta kana ikundi yĩĩ nĩ ya kĩũmamai na nĩyĩtonyete mũisyo mũnene wa kĩũseseei, vala yu o mĩtũkĩ silikalĩ ĩnaumbũlie kũsyoka kwa ikundi yĩĩ, na ĩla makũweta kana yambĩĩisye kũvuũkw'a nĩ amwe ma ateti. Sisi tukaona kwamba kila tukiweka mkutano, askari wa Kenya wanatushika, wengine wanapotezwa. Tukaona ni vyema tutoke hapa, angalau tuingie nchi za magharibi ili tutafute msaada. Na hivyo ndio nawaambia tu raia wa Kenya na wa pwani walio ndani ya serikali ya pwani kwamba wafahamu kwamba sisi si haramu, bali ni haki yetu tunataka na tunatafuta kulingana na sheria. Ikundi yĩĩ yu yĩweta kana nĩyĩsyokie ĩngĩ kũsukumĩĩsya mũvango woo wa ĩlembeta ya Kĩsoanĩ kwĩyũngamĩa, maiweta kana nĩmalasimĩkĩte kũmantha ũtethyo kuma kwĩ mĩvĩa ya nthĩ sya nza ĩtina wa silikalĩ ya Kenya kũsukumĩĩsya koti na kumya ũtw'o wa kana ikundi yĩĩ yĩyaĩlĩte kũnewa ũthasyo. Tumeendelea hivyo kufuata sheria mpaka sasa. Mahali tumefikia ni kwamba imetulazimu kutafuta msaada katika mashirika ya nje. Tumetafuta shirika la kwanza, lile shirika la Oasis, an Organization of African States, hiyo ambalo liko na makao makuu kule Washington. Hao wakasema ya kwamba watatusaidia ikiwa tutahitaji msaada. Maweta kana kwa kĩlungu kĩasa nĩmethĩĩtwe mainyamaasw'a nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ kala matwaĩsya ĩkomano, na amwe moo kwĩthĩwa mekĩtwe mbĩnĩ vala yu makũlya mavikĩĩe kũlekywa. Lakini tulikuwa twatafuta nchi yetu ya pwani. Tulivyoona kuwa hatushughulikiwi kwa sababu tulikuwa tunafuatiwa sana, tunafuatilizwa na Mkenya, ilibidi tutafute G10 wende tuandikie barua zetu tuwapatie ili malalamishi yetu yasikike. Watolewe kwa sababu ni haki yetu, na sisi hatutaki vurugu ndani ya serikali yetu. Sisi tunafuata sheria, na sheria ile basi tunaomba kwamba serikali ya Kenya pia iheshimu mahakama zao, na ikiheshimu mahakama zao, basi tutaona kwamba watawachilia watu wetu pia. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.